מענטשן זארגן זיך פאר פרנסה, אבער מציאות איז אז יעדער איד וואס וויל גוט קוקן זעט במציאות ובחוש, אמאל זעט מען עס אפן אמאל מער מלובש, אז פרנסה איז פון אייבערשטן, מען דארף זיך נישט זארגן. שטייט אין צדיקים, אין סוף פון פרשת המן שטייט אז ויאמר משה אל אהרן קח צנצנת אחת ושם שמה מלאה מן, נעם א bottle און לייג אוועק מן, אז למען יראו את הלחם, אלע כלל ישראל זאל זען, דארף זיך נישט זארגן פאר פרנסה, דער אייבערשטער, מען זאל זען, דער נביא פלעג עס ווייזן פאר אידן ווען עס איז געווען שווערע צייטן. זעסט, דער אייבערשטער געבט פרנסה, דארף זיך נישט זארגן. פרעגן די ספרים, וואס דארף דער אייבערשטער זאגן, פשוט איז דאך נישטא קיין איבעריגע ווערטער, וואס דארף דער אייבערשטער זאגן, נעם א bottle, וואס דארף משה רבינו זאגן, נעם א bottle און לייג אריין מן, לייג אוועק מן, ער זאל אליינס פארשטיין common sense צו נעמען א bottle אוועקצולייגן. זאגן די ספרים, ניין, דא ליגט א מורא'דיגע זאך. משה רבינו זאגט פאר אידן, פאר אהרן אזוי, די אידן דארפן וויסן אזוי, ביז יעצט איז געקומען פערציג יאר מן פון הימל straight, יעצט גייט עס זיין מלובש אין א כלי, עס גייט ווייטער קומען מן, יעדער גייט האבן וויפיל אים איז באשערט, אבער עס גייט זיין מלובש אין א כלי, זאגט ער נעם א כלי, נעם א bottle, קח צנצנת אחת, לייג דארט אריין די מן, דאס ווייזט פאר די אידן אז די מן גייט ווייטער ביז משיח'ס טאג, פונקט ווי אין מדבר, ס'איז נאר מלובש אין א כלי. דערציילט מיר א בחור, זיין טאטע מאמע האבן עלטערע בחורים אין שטוב, עטליכע עלטערע בחורים, וואוילע מענטשן, גאר פיינע מענטשן, זיי פלאגן זיך אויף פרנסה, נישט קיין ארעמאן וואס מען דארף אים שטיצן און גיין פון אים געלט שבת צו מאכן, ער מאכט פרנסה אבער עס איז נישט, ס'איז tight אביסל, אבער עלטערע בחורים, גאר א חשוב'ע איד, איך קען אים. ברוך השם ער און זי איז א חשוב'ע פרוי, זי האט מיטגעמאכט לעצטנס געווען נישט געזונט, זי האט גענומען treatments ברוך השם זיך ארויסגעדרייט, פארציילט מיר דער א בחור אזוי עלטערע בחור, מיין ברודער לערנט אין די און די ישיבה פון עלטערע בחורים, זיי פארן יעצט בקרוב אויף א נסיעה אויף מקומות הקדושים, טא געווענליך ווען מ'פארט פאר נסיעה, יעדעס מאל פארט דער נשיא ישיבה פאר נסיעה, אמאל נעמט צו, געווענליך מיין ברודער געבט א חלק, און מיין טאטע מאמע ווארפן אויך אריין א חלק, זיי chip ן אריין א חלק פון די הוצאות פון די trip, מיין ברודער ארבעט אביסל זייטיגע צייטן, שוין, ער מאכט אפאר דאלער אין די זייט. זאגט ער, יעצט מען דארף פארן. זאגט ער, איז געווען פאריגע וואך. זאגט ער, מיין מאמע פרעגט מיין ברודער, פארציילט מיר דער עלטערע, א בחור, עלטערע בחור, פארציילט, מיין מאמע פרעגט מיין ברודער, וויפיל פעלט דיר נאך אויס פאר די נסיעה? עס פעלט מיר נאך 500 דאלער. ס'איז געווען נאך דאנערשטאג, פאריגע וואך דאנערשטאג. זאגט די מאמע, רבונו של עולם, איך וויל געבן פאר מיין זון 500 דאלער, איך האב נישט די 500 דאלער, שיק מיר אריין 500 דאלער, ס'זאל נאך זיין פאר שבת, איך וויל מיין זון זאל האבן א רואיגע שבת, נישט מוז זיין פאר שבת, איך וויל מיין זון זאל האבן א רואיגע שבת, שבת זאל שוין האבן האט די געלט, דאס איז געווען דאנערשטאג. פרייטאג זאגט מיר דער בחור, מיין טאטע קומט אהיים פון פון די ארבעט און ער זאגט פאר מיין מאמע, okay, אינטערעסאנטע זאך, א אלטע ידיד געבט מיר א קלאפ אין די פלייצע, וואס מאכסטו, איך האב דיך שוין לאנג נישט געזען, וואס מאכסטו, וויאזוי גייט עס, געבט מיר א רוק אריין א envelope, האסטו, זאגט זי, פונקט האב איך געבעטן דעם אייבערשטן אז איך דארף געלט, שיק מיר אריין געלט, זאגט דער טאטע, נו האסט דאך, נאכאמאל איך דארף מקדים זיין, דער טאטע איז נישט אין א מצב וואס מען דארף אים אריינשטופן פרייטאג שבת צו מאכן, ער איז נישט אין די מצב, דער איד וואס מאכט פרנסה, איז נאר שוין גרויסע עושר. ס'איז נישט א אפטע זאך א איד געבט אים א שטופ אריין 500 דאלער ווייל ער איז ברוך השם נישט אין אזא מצב. פונקט האט אים א חבר אריינגערוקט א זאך וואס מאכט זיך נישט. זאגט זי פארן מאן אבער איך דארף דאך 500 דאלער, זאגט ער נו צייל אפ, פינף גלאטע הונדערטערס. זאגט זי, האט זיך די מאמע אנגערופן איך האב שוין אזויפיל מאל געהערט מעשות, מען הערט אמאל אזעלכע מעשות, אבער איך זאל עס זען מיט די אויגן, איך האב געזאגט נעכטן א תפילה, הייליגער באשעפער, איך וויל געבן פאר מיין זון 500 דאלער, ס'זאל מיר אריינפאלן אזוי מן פון הימל, לחם מן השמים.